بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد ابن عبد الله الصادق الوعد الأمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. Watukufu Islam, c'est pas mon habitude de faire de dars à chaque jour, mais il est tellement obligatoire d'intervenir aujourd'hui, exactement. Kayidjarendeha ya ukana yo habitude yahangu ya ukana nidofanya video ha windji, sha irendeha wajib osiku wa leo unu rifanye mawaidha yanu, ripvenue baadhwi za ndrongoo ikao ngizo flou hosoni mwa wandru wendji ikao ngwayelezao ye dini baadhwi yahao, nusu yahatru ikao ngaridungao ye dini, ngariyesheleao, ngarishiliao, ze ndrongoo izo ngizo flou. E ndrongoo ya mwando tsiyeleza harumwa ye darasa hangu ya djana, ze ndrongoo ikao, au ye masharutu ikao ngaruhusuo mndru yafasiri ye Qur'an. Yao nde darasa yakaya djana. Usiku wa leo unu biidhnillahi azza wa jal, ngamdjo shana nifanye mna résumé mtiti, nipvenue baadhwi ya ndrongoo ikao owendji harimwasi ngarizi ignoreo. Handani handani ngamwandiso harimwa pvanu, ndo usilamu shinu hindri. Nde base yapanga o usilamu ikao ndo rienshio harimwao, au o usilamu ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yariumba hasibabu yahuo. Neka karidjashinda rayelewa ye base yahe dini inu, ngaridjoka djumwa utso mélanger ye dini na ndrongoo zindrwadjine. Ngiladhimisho rielewe ye base yahe dini randzi. Eka karidjaelewa ye base ya fonder ye dini ya kiislamu, yapvo ngaridjo hundra ukana wo umma unu ngodjo umélanger harimwa ndrongoo zindji ikao ngizo harimwa e dini. Watukufu Islam, eka ramba nde dini harimwa usilamu, iyo ipangiha harimwa ndrongoo ndraru. E ndrongoo ya mwando nde Qur'an, nde zadja harimwa e Qur'an ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyo nde référence ya mwando, ikao iladhimishiwa sontsi pia ridjiréférer harimwa iyo. Nde Qur'an. E ya pvili nde sunna ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Nde Qur'an, yo nde ya mwando, e ya pvili nde sunna ya Mtrume alayhi salatu wassalam. E ya raru nde yambwao ilmu al-qiyas, ayi nde ze ijtihadi zaho wanazioni ikao wazifanya, ha hweleza na ureleza o mweleo wahusu ye Qur'an na ne sunna ya Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Idhan, eka riwaswili hata yapvo, ngarikubalianao ya ukana ye dini ipangiha harimwa ze ressources izo zo ndraru: Al-Qur'an, wa sunna, wal qiyas. Eka rikubaliana hata yapvo, yapvo ndo wakati ridjo ushinda rielewe ye dini inu, he namna ikao ndo ritsashiwao. Watukufu wa Islam, kena ukiri waabudiye Mnyezi Mungu he Qur'ani basi. C'est impossible. C'est impossible. Thumma yo impossible. Kuna ushinda waabudiye Mungu harimwa ye Qur'ani basi. Hauka ibada zindji ikao ngizo Mnyezi Mungu ariamrishazo, kazidja détaillelwa harimwa ye Qur'ani. Idhan ngarihutadjiyao maelezo zaidi hosoni mwa hindri, hosoni mwa ze ibada ikao ndo Mnyezi Mungu yarirenda, yariamrisha rizifanye, namna dje ridjoka uzifanya. Ne ze ibada izo kazidja détaillelwa harimwa ye Qur'ani. Amma yaka hudja idétailler ze ibada izo, nde sunna ya Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Idhan, mwanadamu ikao nguharao ye sunna, na ze hadithi za Mtrume sallallahu alayhi wasallam, namna dje yadjoka ushinda ya abudiye Mnyezi Mungu, namna dje yadjoka ushinda ya adorer Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna dje yadjoka ushinda yatriye ndziani ze awamiri za Mnyezi Mungu yamuamrisha, eka nguharao ye sunna ya Mtrume alayhi salatu wassalam. Watukufu, yo impossible. Thumma yo impossible ya ukana ushinde waabudiye Mungu he Qur'ani basi. Yo impossible. Haukana ngapvo ibada zindji ikao ze ibada izo ngarizifanyao leo, kazidja détaillelwa harumwa Qur'an. Ye harimwa e Kur'ani, ze raka ikao ndo ya dhuhuri raka nne, ya magharibi raka ndraru, ye leesha raka nne, asubuhi raka mbili. Ye izo zideteyilwa harimwa e Kur'ani au kazideteyilwa? Nde sunna ya Mtrume alayhi salatu wassalam, hasibabu yahe sunna ne zihadithi za Mtrume alayhi salatu wassalam, ndo ridjuwao ya ukana, ya subuhi raka mbili, ya dhuhuri raka nne, ya lanswiri raka nne, ya magharibi raka ndraru, ya leesha raka nne. Idhan, kapvatsi usilamu watsina ze ressources zozo ndraru. Haukana iyo nde base yahe dini. Idhan, mtsipoteze wanadamu, na mkeradhi mtsipoteze wanadamu. Mtsipoteze wanadamu parce que ye dini inu amana. Ze ndrongoo zontsi pia zo ukiri bricolage, ngodjo djuwa ubricole, ngedjo ukiri uke fundi wa mathématiques, wende wasomese physique. Ça, on le sait. Ngedjo ukiri uke professeur wa histoire, wende wasomese français. Ça, on le sait. Sha kayina ukiri, ha? Uke fundi wa mathématiques, udje ubricole harimwa e dini. Non, kayina ukiri. Idjo kiri unambie ukana Mtrume harambia ukana بلغوا عني ولو آية. Yo hadithi ya kweli. Walakini hadithi iyo بحدود ما تعلم وبحدود ما لا تعلم. Ngebidiyo ueleze embapvi ikao ndo udjuwao, ustope omahala ikao ndo utso udjuwa. Iyo mongoni mwa ze ressources za dini. Idhan, ye dini ipangiha harumwa ressources ndraru. Ipangiha harumwa Kur'an, ne sunna ya Mtrume alayhi salatu wassalam, wa ilmu al-qiyas, ikao yao nde maelezo ne zijitihadi zaho wanazioni. Ikao wakahweleza enamna izo ikao wakahweleza izo ikao ndo Mtrume hamba, ne zadja harumwa Kur'an, hata sisi rishinde rielewe riabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, e mwanadamu ikao ngwambo ukana mimi ngamdjibaze harumwa Kur'ani bahi, sha sunna ya Mtrume sallallahu alaihi wasallam ntsina haja nayo, la, uwo raha kadjaelewa ye dini. Uwo raha kadjaelewa ye dini, ngeladhimishiwao yadi yaredjei yende yatsahe dini ya kweli, haukana pvo raha kadjaelewa ye dini. Hauka handani handani yapvo ye akida yahe ngiyo rero. Ye akida yahe raha kaidjarengelea, ye akida yahe ngiyo fasid. Namnadje udjoka ushinda welewe ye dini, hauka Mwenyezi Mungu hapveha Mtrume yadje yareleze dini yinu. Ye ole ikao ndo yanikiwe risala yadje yareleze. Eka kutsu amini izo ikao ndo yadja nazo. Namnadje udjoka ushinda utrie ndziani izo ikao ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yauamrisha. Idhan watukufu wa Islam, narike radhi ba ye dini yinu inu masuliya mahuu. Ye dini yinu inu masuliya mahuu. Inu masuliya mahuu kabisa. Idhan ngarihundrao ukana harimwa ye période hunu, wandru ikao ngarienshio Farantsa, yaani ze ndrongoo ikao ndo zidjiriyo harimwa ye réseaux sociaux kazitsi ndjema. Kazitsi ndjema hata, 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 hata. Haukana ye mndru yaka ajali, au yaka sibabu, mwanadamu mdzima yapoteya, au yaabudiya Mwenyezi Mungu nayi, ha sibabu ya maelezo mayi ikao hayaeleza. Tsi bahi hapviriliwa harumwa ze taratibu zontsi pia, haeleziwa kitaratibu, hanasuhilwa ze ndrongoo zontsi pia. Kadjashinda yaelewa, e mndru nge harumwa khatwari. Thumma nge harumwa khatwari watukufu. Yo khatwari nkuu. Haizo watukufu, ngariparao wananyasi ya ukana, ye amri ya ukana rihime harumwa ye dawa, ripare wandru wadje harumwa ze ndjema, izo mongoni mwa ze amri ikao Mwenyezi Mungu hariamrisha. Mwenyezi Mungu hatukuzao umma unu, ike unu umma wa uparana udja harumwa ze ndjema na uharazana ze mbi. Walakini narikubaliane ukana ye dini kayina ukamiliha pvwatsina ye sunna ya Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Mndru ngusubutu yambe ukana zihadithi za Mtrume, ha? Zihadithi za Mtrume sallallahu alaihi wasallam yao malambe. Zihadithi za Mtrume yao malambe. Zihadithi za Mtrume alaihi salatu wassalam yao malambe. Eke mwanadamu hasubutu hamba zihadithi za Mtrume, ne ze ndrongoo ikao zidja na Mtrume sallallahu alaihi wasallam yao malambe, naye ngu intakidi ya ukana kweli yao malambe, yapvo mwanadamu hapoteya kabisa. Haukana hokana uamini ya ukana Mwenyezi Mungu, hokana uke mwisilamu wa kweli, ngebidiyo uamini ya ukana kapvatsi mndru yastahiki yaabudilwa ha uhaki na sabuzi, itso tsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo nde ya mwando. E ya pvili, uamini ya ukana Mtrume sallallahu alaihi wasallama, iyo ndrume ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yampveha, yadje yarisomeshe ye dini inu. Haizo ngariparao watukufu ya ukana o wananyasi ikao ngwadaiyo ya ukana ye Kur'ani watosho, ngwatsutsamba ndrongoo ila nde ze ndrongoo zadja harumwa ye Kur'ani, wandru wao ngwaelewao nayi. Haukana ye Kur'ani iyo ipveshewa Mtrume sallallahu alaihi wasallama. Ye Kur'ani iyo ipveshewa Mtrume alaihi salatu wassalam. Mtrume alayhi salatu wassalam wonde, yani, هو أعلم بنا بالقرآن. Wonde mdjuzi raha nasi wahelewa ye Kur'ani yinu. Uwo ndo yarisomesa iza dja harumwa ye Kur'ani, yareleza ze hukuma zilo harumwa ye Kur'ani, namna dje udjo kahwelewa ye dini pvwatsina ze hadithi zahe ne mirongozi yahahe ne maelezo yahahe alayhi salatu wassalam. Uwo upotefu, thumma djumwa upotefu kapvatsi uwo upotefu. Mndru asubutu yambe Sahihi al-Bukhari wa Sahihi Muslim yao malambe. Izo histoire za malambe. Subhanallah. Ilo dhambi kuu, wallahi al-azim. Ilo dhambi kuu yo kabisa. Hu mndru subutu yambe kana Sahihi al-Bukhari ne Sahihi Muslim. Izo malambe, izo hadithi za malambe. Mndru hama ndo uwo, wandru ngwakontsi yo ngwambaharani yao ya ukana, yo nde avis yahahe. Harumwa Usilamu kapvwadja kana yo nde avis yahangu, au yo nde avis yahaho. O Usilamu, قال الله، قال رسوله. Harumwa Usilamu kapvwadja ka izi ndizo nelewao, au inde avis yahangu. Usilamu kapvatsi izo. O Usilamu nde zadja na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtrume alayhi salatu wassalam. Uwo ndo Usilamu. Nizo ikao ye maulama wareleza, wafanya jitihadi, waronesa kana izo ndo kina harumwa Usilamu. Ama ndrongo ikao ya ukana mimi, mi avis yahangu ndrongo fulani, mi ngamono ndrongo fulani. لا إفراط ولا تفريط في الدين. Kapvwadja he ya mwenjezo na mbunguzo harumwa ye dini. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Mnyezi Mungu haonesa kana ye dini ngiyo complet. Ye dini iyo ngiyo complet. Ye dini iyo esa ngiyo complet. Ketsuhutadjia mimi nidje nendjeze, au wewe udje wendjeze, wala ketsuhutadjiwa mba fikira yahangu, au fikira yahaho. Ye dini iyo esa ngiyo complet, iyo esa ihisa. Kapvatsi mwenjezo wala mbunguzo. Ye dini iyo esa ngiyo complet. Ye dini nde zadja harumwa ye Kur'an, ne zadja harumwa ye sunna Mtrume sallallahu alayhi wasallam, nizo ikao nde maulama wafanya jitihadi harumwa izo, na iyo ngendjao harumwa ilmu yambwao ilmu al-qiyas, ikao wanazioni wakubaliana kana iyo مصدر من مصادر التشريع. مصدر من مصادر التشريع. Hayizo watukufu, na rentsi rilamuhe mbapvi ya ukana ye sunna ya Mtrume sallallahu alayhi wasallam, ye mndru ikao nguharayo ze hadithi za Mtrume sallallahu alayhi wasallam, nguharao ne zadja na Mtrume sallallahu alayhi wasallam, wo raha katsi Mwisilamu. Uwo raha katsi Mwisilamu. Ha ukana ye imani ya kweli, ndo mndru amini ya ukana kapvatsi mndru yastahiki yaabudilwa itsotsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyo nde ya mwando. Iyo nde signification ya لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kuna uka Mwisilamu wa za kweli, tsi mpaka hwelewa ye لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ne maana ya لا إله إلا الله محمد رسول الله, ndo mndru amini ha ukweli na sabuzi ya ukana kapvatsi mndru yastahiki yaabudilwa itsotsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arudi mndru yakubali ha ukweli na sabuzi ya ukana izo ikao ndo Mtrume sallallahu alayhi wasallam yadja nizo, na iyo nde mirongozi yahahe. Izo nde zitrendwa zahahe, ha? Izo zilawana na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namnadje udjo hamba ukana ngodungo harumwa ye Kur'ani sha kutsudunga Mtrume? Na ye twaa ya Mtrume, iyo nde twaa ya Mungu. Ye mndru yatwii Mtrume, wahatwii Mungu. Mnyezi Mungu harambia harumwa ye Kur'ani ya ukana ye mndru yatwii Mtrume, wahatwii Mungu. Idhan Mtrume sallallahu alayhi wasallam, wo kadjadja na ndrongo zahahe. Kadjadja na ndrongo zahahe za nouveau. Wa innama izadja na Mtrume alayhi salatu wassalam, ndizo Mnyezi Mungu yamwambia yarambiye. Mnyezi Mungu harambia ukana, لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Mtrume alayhi salatu wassalam, kadja paro amba mba ndrongo he hawa nafsi mo yahahe. Au yambe mba ndrongo ikao hadjibiwa yayambe. Wa innama hayina ndrongo ikao Mtrume hazamba, izo ndizo Mnyezi Mungu yarenda, yamwambia yarambi. Hayizo watukufu, iyo nde nukta ya mwando, ye nukta ya pvili, ibaki harimwa wo mfasiri ye Kur'ani. Ye Kur'ani, inu tsi mirongozi yahangu, wala inu tsi mirongozi yahaho. Ye Kur'ani inu mirongozi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye Kur'ani inu nde mirongozi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inu nde mirongozi mitukufu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, ho fasiri ye Kur'ani, iyo kedja autoriséwa hayina mwanadamu yarenge mswahafu ya tafsiri Kur'ani. Narikubaliane nukta iyo. Ce n'est pas autorisé à tout le monde pour traduire le Coran. Ho fasiri ye Kur'ani, ce n'est pas autorisé à tout le monde. Ama o wanazioni, mkinisha mbe ukana wanazioni ndawa, ndo wasoma, walo na maarifa raha nawe raha nami. Eka kutsukubali omweleo waho wanazioni ne maulama uwasoma, apvo, yani, apvo waswili daraja ya ujinga, djumwa ujinga. Ye dini ngodjo kahwelewadje, ye dini yo kena ukiri, wende warenge shiyo ubuwe. Reka shiyo sha shizungu, reka shiarabu, reka shingereza, mbe kana ngosomwe dini. Non. La religion ne prend pas comme ça. Kena ukiri wende warenge shiyo, ubuwe mbe kana, ah, shinu, inu nde dini, tout le monde a le droit d'apprendre. Oui, tout le monde a droit de prendre la religion. Mais, ngebidiyo usome ye dini, he namna ikao ndo itsashiwao. Idhan narikubaliane ukana ye dini, ye Kur'ani, ce n'est pas autorisé à tout le monde. Haina mndru ikao ngudjo shinda yatsohe ya Facebook, yambe kana ngutafsiri Kur'ani. Ah, ah, tsi nde namna iyo. Ngebidiyo mndru yakene masharutu ya ladhimu, mndru yakane ze moduli za ladhimu, yakene masharutu ya ladhimu. Hauka masharutu yao, yao ndawo yatsashiwao, yasaidiyao ye mwanadamu, ye fundi wandzo yafasiri Kur'ani, yaifasiri namna ikao ndo itsashiwao. Yatsidjokaza Mnyezi Mungu ndrabo. Haukana eka kutsina mashartu ya ladhimu, yapvo ngodjokaza Mnyezi Mungu ndrabo, mkapvapvo. Ne wekaza Mnyezi Mungu ndrabo, ilo dhambi kuyu. Mnyezi Mungu kana upva nafasi mwanadamu ikao ngumkazo ndrabo, narikubaliane ya ukana ye dini inu tsi ya haho, inu tsi ya hangu, inu ya Mungu. Sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvo yatsunguwa ye dini ya Usilamu, yariamrisha rienshi harimwa iyo, kadjatsoribuliya namna inu ukana haina mndru natsoabudiye na Mnyezi Mungu namna ikao nde yandzao. La. Mnyezi Mungu katsatsonika msadjadja ukana haina yashinda natsoswali, au haina yashinda natsoabudiya Mungu namna yandzao. Wa innama Mnyezi Mungu hapveha mtrume. E mtrume uwo, Mnyezi Mungu hampveha spécial, yadje yarisome, yadje yarifunde, e namna ridjo humwabudiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, e mwanadamu ikao ngwandzo yafasiriye Kur'ani, yaelewe mirongozi ya Mungu, kana ushinda yaelewe pvwatsina ye tafsiri, pvwatsina omweleo wa Sayyidina Rasulillah. Kana ushinda yaelewe Kur'ani, eka kadjaelewa ye sunna ya Mtrume alayhi salatu wassalam. Namnadje udjoka ushinda welewe Kur'ani, eka kudjaelewa ye sunna ya Mtrume sallallahu alayhi wasallam? Impossible. Impossible, je dis bien et je répète, c'est impossible. Kuna ushinda, ngodjo amba ndrabo, ngodjo tafsiri nayi, ngodjo kaza Mnyezi Mungu ndrabo. Hauka Mtrume alayhi salatu wassalam, wo nde yapvehwa yadje yareleze ezilio harimwa Kur'ani iyo. Idhan, wamkene Kur'ani hutosho. Idhan, e swala ngoswalidje, eka Kur'ani hutosho? Dis-nous comment tu pries. Où tu as trouvé la prière, tu l'as trouvée où? Les rak'at de la prière, tu l'as trouvée où? Kuna ushinda uyelewe ye Kur'ani pvwatsina ye sunna ya Mtrume sasa. Impossible. Impossible, frère. Impossible. Impossible. Je dis bien, c'est impossible. Iyo nde mana ikao o wanazioni wa mettre en place ya ukana ye mwanadamu ikao ngwandzo ya tafsiri Kur'ani, e ndrongo ya mwando ngebidiyo ka e akida yahahe isalimiha. Ngebidiyo ye akida yahahe isalimihe randzi. E bimaana ye croyance yahahe ike exactement, ike nyongohe. Ye akida yahahe isalimihe, ike ndjema. Ne akida ndo mndru amini ya ukana kapvatsi mndru yastahiki yabudiwe tsotsi Mnyezi Mungu. Ça, c'est la première chose. La deuxième chose, ndo uamini ya ukana ye sunna ya Mtrume alayhi salatu wassalam, iyo nde yakahudja irende, iwadhihishe, irengeze, ipvenuwe e namna ridjoka umu-adorer Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, pvwatsidje mndru hadja harambia ukana, non, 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 non. Lui, il a son avis, moi, j'ai mon avis. Non. Ye dini tsi nde namna iyo. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. لا إفراط ولا تفريط في الدين. لا زيادة ولا نقصان في الدين. Kapvatsi mwendjezo, kapvatsi mbunguzo harimwa ye dini. E dini yo ngiyo complet, yo sa ihisa. E dini yo sa ngiyo complet ihisa. Ketsu hutadjia fulani au fulani yadje yendjeze au yadje yapvunguze. Idhan watukufu, ngaronesa ukana, yani, ce n'est pas autorisé à tout le monde kedjaruhusushiwa o wanadamu wontsi pia wafasiri ye Kur'ani. E mndru ikao ngwandzo yafasiri ye Kur'ani, ngebidiyo yende shioni yakentsi yasome yadjuwe. Iya buwe shiyo yambe kana ngufasiri Kur'ani. Sha eka hene yashinda ngutsongorenga mswafu wa shizungu, ha Facebook atafsiri Kur'ani. Hayi, wo msadjadja. Wo msadjadja. Hauka ngudjo rarasa ze mbingu. Ngudjo poteza, ngudjipoteza yapoteze wandru. Rimwambiani ukana ho mndru ufasiri Kur'ani, mongoni mwa masharutu ngebidiyo umaîtriser e lugha ya kiarabu. Tsishiya mndru anambia ukana bwafu, lugha ya kiarabu, iyo lugha ya mafitsi, o warabu wo wandru wa peu, o warabu wo kadha, o warabu wawo ngwauwao, mavura bange. Ya akhi, il s'agit pas des Arabes là. On parle pas des Arabes, frère. On parle de la langue arabe. Il y a les actions que les Arabes, ils ont fait. Il y a la langue arabe. C'est deux choses tellement très différentes. Il faut pas mélanger. Comme il y a des Arabes qui sont méchants, il y a aussi des Comoriens qui sont méchants. Comme il y a des Arabes qui sont bien, il y a aussi des Comoriens qui sont bien. Donc, il faut pas mélanger les deux en même temps. Il y a ce que les Arabes, ils ont fait, il y a ce qui est venu dans le Coran. Idhan, pour traduire le Coran, on le dit bien, il faut maîtriser la langue arabe. Ngebidiyo welewe lugha ya kiarabu, ngebidiyo lugha ya kiarabu uimaîtriser. Kena ukiri. Kena ukiri urenge mswafu wa shizungu, udje ukentsi ufasiri Kur'ani. Yapvo ngwambo ndrabo. Ngwambo ndrabo. Na haina mndru yaona, je répète, e mndru yaona fundi, yarenga mswafu wa shizungu, yatafsiri ye Kur'ani, na tawe. Tawa, tawa. Ye Kur'ani yeke fasiriwe namna iyo. Si tu vois quelqu'un, il a pris le Coran, un Coran traduit en français, il traduit le Coran, éloigne-toi. Je dis bien, je répète, éloigne-toi. Tawa. Ba, ngapvo khatwari mbili. E khatwari ya mwando, ngudjo djangamiza, haukana ngudjo tafsiri nayi. Yeye ngu amini e maelezo ikao ndo yambao, yarudi yahangamize wewe. Haukana zile ikao ndo yambao, kazitsulingana nizo ikao ndo zilio yapvo. Djana tsishiya mndru yaka ufasiri Kur'ani, haonesa ukana ye dini nde yadja na Mtrume Ibrahim. هو الذي سماكم المسلمين. Haukana Ibrahima wo ndiye mkazani wa Usilamu. Apvo ye dini, ndiye Usilamu ndo wa Mtrume Ibrahim, sha wa Mtrume Muhammad wo tsi Usilamu. Subhanallah. Yo tafsiri al-Qur'an. O Usilamu ndo wa Mtrume Ibrahim. O Usilamu ndo wadja na Mtrume Ibrahim, sha wadja na Mtrume Muhammad wo tsi Usilamu. Subhanallah. أين العلماء؟ Wanazioni ngwao ndahu? Owasoma ngwao ndahu? Namtrete, namrongowe, namwambe kasi djao. Wa illa owanashe hatru, owadzadze hatru, wontsi pia ngwadjo urenge maelezo ya mipvatso iyo, warende wangamiye, wangamize wana. Watukufu, ye dini yadja na Mtrume Ibrahim, ne yadja na Mtrume Muhammad, yo dini ndzima. Mtrume Ibrahim kadjakana dini yahahe spécial. Mtrume Muhammad kadjadja na, ye mitrume yontsi pia watsodja na dini ya kiislamu. Eshi changéo nde sharia. E sharia isho nde changéo. E sharia ikao nde shaka uhukumulwa ni Mtrume Musa harimwa Taurat, isho tsi nde sharia shaka uhukumulwa na Mtrume Isa harimwa Injil. E sharia shaka uhukumulwa hosoni mwa Mtrume Isa harimwa Injil, isho tsi nde sharia shaka uhukumulwa harimwa ye Kur'ani ya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Wa innama ye dini yo ndzima, kapvatsi ye dini ya Mtrume Ibrahima mbali, ne dini ya Mtrume Muhammad mbali, ne dini ya Mtrume Musa mbali. Ye dini yo ndzima, ye dini ndo Usilamu. Kapvatsi mtrume yadjaka upara wandru nda harimwa dini ndrwadjine. Ye dini ndzima ndo Usilamu. Ye dini ndo Usilamu. Kapvatsi dini mbili. Mtrume Ibrahim hadja hapara wandru wadja harimwa la ilaha illallah. Ye mitrume yontsi pia waka wandru wambie ze kaumu zahao: قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Namwambe la ilaha illallah ngamdjo na lifu saada. Ye mitrume yontsi pia watsopara wandru, wadja wapara wandru wadje harimwa la ilaha illallah. Wadje waamini Mnyezi Mungu mdzima, ya ukana kapvatsi mndru yastahiki yaabudiwe zo tsi Mnyezi Mungu. Zo nde zadja na Mtrume Ibrahim, Mtrume Nuhu, hata ye mitrume yontsi pia ikao ndo Mnyezi Mungu yarivumbuliayo. Hayizo, ye mndru ikao nguelewa ya ukana ye dini Nde ya Mtrume Ibrahim, sha Mtrume Muhammad, ye dini yahahe yo tsi dini, ye uwo fundi. Ye uwo fundi ala alhaqiqa. Haukana hata wo katsuelewa izo yambao. Watukufu wa Islam, ngarenshio harimwa khatar. Ngarenshio harimwa khatar. Neka karidja renga tahadhar, eka karidja tahadharisha, rafanya jitihad, ngaridjo uyenshi harimwa zama zidjao, ngaridjo uyenshi harimwa udziro raha na wo. Watukufu wa Islam, je le dis et je le répète et je le confirme. Ya ukana, kayidja ruhusushiwa, la yajuzu, kayidja juzu. Je dis bien, la yajuzu, kayidja juzu. Hosoni mwa hayina mwanadamu itsokao yontsi, an yaqifa amama kitabullahi ta'ala, yahime ha ufasiri ye mirongozi ya Mnyezi Mngu, eka katsu maîtriser e lugha ya Kiarabu. Eka ramba nde lugha ya Kiarabu, yo tsi nde Shiarabu shaho Wahindi walo hunu warongowao. Isho tsi nde Shiarabu rishao no Wahindi walo Marseille washirongowao, au walo Paris, au Warabu walo hunu wa Maroko washirongowao. Wa innama ye lugha ya Kiarabu, yo nde conjugaison. Iyo nde grammaire, iyo nde balagha. Na matière zindji zitsashiwao mndru yazidjuwe, na mada zindji na ilmu zindji zitsashiwao mndru yazidjuwe yazelewe, e mndru yashinde yafasiri ye Kur'ani. Ye Kur'ani yo kayifasiriwa hadjaka. Ye Kur'ani yo kayifasiriwa mot à mot. Ye Kur'ani yo kayifasiriwa ha traduction ya langue ya ukana ifanyilwa traduction ndo warenge amba ukana pvala traduction ngofanyiswa wanadamu. La. Wa innama ngapvo ndrongo zindji, ikao ze ndrongo izo, eka tsudjwandza nimwambiyeni izo kamdjadjo zelewa. Mimi nizambao ntsuzelewa. Mimi nizivumbuao ntsuzelewa. Ye lugha ya Kiarabu mimi ntsuyelewa, ntsuyimaîtriser. Ye grammaire, ye conjugaison, ye balagha, et cetera. Mimi nahima pvanu ntsuzimaîtriser. Yo nde mana ikao kamdjaparo niona nabuwa mswahafu wa ukana ngamufasiri. Hauka ngamdjuwe daraja yangu, ngamdjuwo ye mbakone, ngamdjuwo ye kiasi yangu, ngamdjuwo ya ukana ntsina maarifa, ya ukana nisubuti nirenge ye Kur'ani, nibuwe, nifasiri. Ntsina maarifa yao. Wala ntsina uparo ona haya. Eka mndru anambia kana fundi wola katsina maarifa ufasiri Kur'ani, mi udjibiwa, hauka pvwanika sheo, hauka pvwanambia ze kweli. Na haina mndru djo niona usiku, tsibuwa mswahafu ngamufasiri mndru natawe, babu ngamfasiri ndrabo. Eka huniono usiku tsibuwa mswahafu ngamufasiri mndru, pveza utawe. Utsidjwangamia, hauka ntsina maarifa, ntsina ye connaissance, ntsina ye science ya ukana nibuwe omswahafu niufasiri. Watukufu Islam, iyo nde nukta ya mwando ikao ngariparanao. Ye nukta ya pvili, ikao yo muhimu djumwa wo muhimu, nde suna ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Wallahi karina udaza. Wallahi karina upva nafasi rione mwanadamu udharau, ututuzo ye suna ya Mtrume alayhi swalatu wa salam. Yasubutu yambe ukana ze hadithi za Mtrume yayo malambe. Wallahi karina upva nafasi, karina udjibiwa. Na haina mndru ikao ngena mna ntuda wa mahaba baina yahe na Mtrume alayhi swalatu wa salam, eka haishiya mwanadamu ngututuzo, ngudharau ye suna ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ibidi ya réagisse. Reka husoma, reka kudjasoma. Aina mahabbatuka lillahi wa rasulih? Ye mahaba yaho na Mtrume ngayo ndahu? Kutsina mahaba na Mtrume wakati ikao ndo waishiya mndru yafanyisao darasa, yatutuzao ye suna ya Mtrume, yaminimizeo ye suna ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, yaonesao ya ukana ye suna ya Mtrume isho tsi hindru. Usubuti ukentsi udaze namna inu, pvatsina kana huréagisse. Subhanallah. Maswahaba wangapvi waulwaya, wabubulwa, hasibabu ye mahaba yahawo na Mtrume alayhi swalatu wassalam. Maswahaba wanga waulwaya, wafufulwa, warendwa nayi. Bilal ibn Rabah, Bilal, ikao sontsi pia haina mndru leo yazaya mwana, ngudjibiwa yarenge mwana yamkaze Bilal. Bilal radhiyallahu ta'ala anhu haulwaya, hakaziwa bwe, hata mwono harimwa ye filmu yahe risala, ye filmu ya Mtrume yahe risala, mwiyono. Bilal haulwaya, habiwa ni Umayya ibn Khalaf. Harohorwa, hakaziwa bwe, harendwa nayi hata bimujarrad ya ukana yambe ukana Mtrume mwendza ndrabo. Umayya amwambia kana: قل أن محمدا ذمام كذاب. Hamba ka mtrume ena ndrabo, hamba mtrume lila djindru la mafitsi, ngamdjo huledjeza. Sha hamba: أحد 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 أحد. Hambilwa yadeye Mnyezi Mungu na mtrume, sha hamba: La, ngami tayari nife, ngami tayari niulwaya, ngami tayari nangamiye, nisacrifier roho yangu, nife, sha kapvatsi ngandzima nidjo udeya Mnyezi Mungu na mtrume. Iyo nde imani ritsashiwao. Iyo nde imani haina mdzima ndasi yatsashiwao yake nayo. Iyo nde mana ika mtrume hamba ukana kadja parisa ye ladha yahe imani, tsi mpaka hwandza mtrume, tsi mpaka hwandza Mnyezi Mungu na mtrume, raha ne nafsamu yahaho, no wana haho, ne mdrume haho, na haina ndrongoo ikao ndo umilikiyo. Idhan watukufu, narihime nkonyo ndzima, ridayiliye ye sunna ya mtrume alayhi swalatu wassalam. Mdru yatsike tayari, hakana moyo, haishiya mtrume alayhi swalatu wassalam avumbulwa naye. Hau haishiya ye sunna ya mtrume, au ze hadithi za mtrume alayhi swalatu wassalam, ngazidharaulwayo. أين الدين؟ أين الإسلام بدون سنة؟ Wetsi Usilamu, Usilamu uko utsi? Ne mdru ikao nguharayo, ngamwambiyo ndro, haina mdru ikao nguharao ze eza dja na mtrume swallallahu alayhi wasallam. Sawaan aqwalu, sawaan nde mirongozi yahahe. Nizo ikao ndo yariamrisha rifanye, mdru ikao nguziharao katsuzikubali, uwo raha katsi Mwisilamu. Uwo raha katsi Mwisilamu. Ye mdru ikao nguharayo eza dja na mtrume swallallahu alayhi wasallam, uwo raha katsi Mwisilamu wa kweli. Nende yatsaho Usilamu yalo nuwo ba wetsi ndo Usilamu ikao, yaani Mnyezi Mungu yariamrisha. E mdru ikao katsukubali eza dja na mtrume alayhi swalatu wassalam, uwo raha katsi Mwisilamu. Raha. Hoka Mwisilamu wa kweli, hoka Mwisilamu wa sabuzi, ndo mdru kubali ya ukana kapvatsi mdru yastahiki yaabudilwa ha uhaki na sabuzi, illa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tsi bahi mdru yaamini ha uhaki na sabuzi ya ukana mtrume alayhi swalatu wassalam, iyo ndrume ya Mnyezi Mungu Jalla wa Ala. Iyo ndrume ya Mungu, nizo ikao ndo yadja nizo, izo ndizo Mnyezi Mungu yamuamrishe yadje yarambiye. Izo ikao ndo mtrume yadja nizo yarambiyao zo, izo ndizo Mnyezi Mungu yamwambiya yadje yarambiye. Haina mba ndrongo mtrume yahamba, iyo Mnyezi Mungu nde yahamba. Iyo nde mana ikao Mnyezi Mungu arambiya ukana, ye mdru yatwii mtrume, wahatwii Mungu. E yatwii Mungu, wahatwii mtrume. Idhan kapvatsi dini pvwatsina ze hadithi za mtrume alayhi swalatu wassalam. Hayizo ngarirongozao, ngariparao owandru waonesao ya ukana sisi ngariaminiyo ye Kur'ani basi, sha karitsu amini ze sunna za mtrume. Riwambiya ukana ye Kur'ani wiyo wiyo nge mrongozaoni. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiya harumwa ye Kur'ani ya ukana: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Yapvo kutsuelewa Kur'ani, apvo kutsusoma Kur'ani, ngotsongo soma djaka bahi. Wewe ikao ngosoma Kur'ani, أين أنت من قول الله تعالى؟ Enga wenda hunu mrongozi wa Mnyezi Mungu amba ukana: وما آتاكم الرسول فخذوه. Izo mtrume yadja nizo namzirenge. Yapvo wewe raha kutsuelewa ye Kur'ani. ألم تقرأ قول الله تعالى وما آتاكم الرسول فخذوه؟ Kudjasoma omrongozi wa Mungu yarambiyao ya ukana: وما آتاكم الرسول فخذوه. Eza dja na mtrume namzirenge. وما نهاكم عنه فانتهوا. Izo ikao nde mtrume uwo yamuharazani namzirentsi. Kudjasome aya iyo? Au iyo tsi nde kina harumwa ye Kur'ani? Iyo tsi nde kina harumwa ye Kur'ani? Ye aya iyo, ya uka Mnyezi Mungu ngurambiyo ya ukana eza dja na mtrume namzirenge, eza thibiti na mtrume namzirenge, izo ikao ndo mtrume yamuharazani nizo, namke hule nizo. Wo Mnyezi Mungu ndo wamba. Mnyezi Mungu harumwa aya indrwadjina ngurambiyo ukana: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Hakaya bwana mtrume alayhi swalatu wassalam, guide, mfano mwema. Hosoni, لمن كان يرجو الله, hosoni mwe mdru ikao nguhutadjiyo yahundre ze rehema za Mungu, yahutadjiyo Mnyezi Mungu yadje yamrehemu maudu siku ya kiyama, yandjiye mbepvoni, ngiladhimishiwao yadunge omfano wa mtrume. لقد كان لكم في رسول الله. Hakika, Mnyezi Mungu hamba uhakika mtrume alayhi swalatu wassalam wo ndo mfano wakamiliha, wastahiki haina mdzima ndasi yamshenkeze, yamdunge, yamwishiliye. Ye mndru ikao nguhutadjiyo Mnyezi Mungu yamwandze, nguhutadjiyo Mnyezi Mungu yambuliye mariziki, Mnyezi Mungu yamsahilishe, Mnyezi Mungu yamnike zo kauli yatsaho, Mnyezi Mungu yamtre mbepvoni, ilazimishiwa yadunge Mtrume. Wo Mnyezi Mungu ndo wambo. Hau pvanu zi aya zinu kamtsuziona harumwa Kur'ani. Zi aya zinu kamtsuziona harumwa Kur'ani. Ngizo yapvo da. Au izo tsi nde kina harumwa Kur'ani, izo ngamzitoao ukana tsi nde kina harumwa Kur'ani. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harudi harambia harumwa surati Nun, ya ukana Mtrume swalla sallam hatimia o ukamilifu wa twabia ndjema na malezi mema, na o ukamilifu wontsi pia waheze twabia ndjema ne malezi mema, utamiliha hosoni mwa ndo, mwa Mtrume alayhi swalatu wassalam. Mnyezi Mungu harambia ukana, وإنك لعلى خلق عظيم. Bo mtru, وإنك, hakika wewe bo Mtrume alayhi swalatu wassalam, لعلى خلق عظيم. Hudépassé harimwa ze akhlaki ndjema, ne ze twabia ndjema, no wema wontsi pia, ne ze twabia ndjema, no wema wontsi pia. Ye o usilamu tsi twabia, o usilamu twabia ndjema, o usilamu malezi mema, o usilamu aminifu, o usilamu hamba kweli, o usilamu zontsi pia, izo zontsi pia zirende, zikamiliha hosoni mwa Mtrume. Haina mbandrongo udjo kahandza, kapvatsi mbandrongo yahusu ye dini inu, ila Mnyezi Mungu na Mtrume waronesazo. Kapvatsi. Idha narentsi wo ujinga, ya ukana ngaridjo raabudiye Mungu, pvwatsina ye suna ya Mtrume. Wo ubishi, izo ndrabo. Na haina mndru ikao katsu amini eza dja na Mtrume alayhi swalatu wassalam, ngwambo yao malambe, uwo raha kadja amini Mungu. Uwo nge bidiyo yaredjeye harimwa usilamu, nge bidiyo yende yadjiconvertisse. Je dis bien. Wala ntsunyanyara harimwa mirongozi yangu. Mi ntsunyanyara. Je dis bien et je le confirme. Emndru ikao nguharayo eza thibiti na Mtrume, je dis bien. Eza dja na Mtrume za thibiti. Owanazioni warambia ukana zinu zithibiti na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Emndru uharawo eza dja na Mtrume, naredjeye yende yasilimu mara ya pvili, ba pvo raha katsi Mwisilamu yatimia. Iyo ila washaka. Emndru ikao nguharayo clairement eza dja na Mtrume alayhi swalatu wassalam, naredjeye yende yasilimu, ba pvo raha kadjarenda, raha katsi Mwisilamu ya complété. Limadha Zabari? Haukana ye nguzo ya mwando itsongesao mwanadamu haka Mwisilamu, ndo mndru amba لا إله إلا الله محمد رسول الله. Iyo nde itsongezao mndru aka ambilwa kana we Mwisilamu. Eka mndru asamba le kalima ilo, iyo nde itsongezao hurendeha Mwisilamu. Ye fasiri yahe le kalima ilo hindri? Hauka izo ndizidanganya wandru wendji. E fasiri yahe le kalima iyo, le kalima ilo لا إله إلا الله محمد رسول الله, e fasiri yahe le kalima ilo لا إله, kapvatsi. Kapvatsi mndru yastahiki yaabudilwa, yastahilwa, yatukuziwa, yarelwa ha uhaki na sabuzi إلا الله, iso tsi Mnyezi Mungu. وأن محمدا, hakika ye imani kayina utimu, tsi mpaka hutimizi le shahada. وأن محمدا رسول الله. Udi uamini ya ukana Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, iyo ndrume ya Mungu. Nizo yadja nizo, ketsubidi ukubali uhana ndjau. Yaani, mkinishia mnambe ukana mi ngamkubali ukana Mtrume iyo, wo mndru Mnyezi Mungu yambeha. Bahi. Ngebidi wonese, umette en preuve ya ukana kweli ngoamini ya ukana woyi mtrume wa Mungu. Woyi Mnyezi Mungu ndiye mtrume woyi. Ho mndru amini ze ndrongoo izo, ndo mndru kubali zile ikao ndo yadja nizo. Ndo mndru kubali zile ikao ndo yadja nizo, alayhi salatu wassalam. Wa innama eka ngoharayo eza hadja na mtrume alayhi salatu wassalam, ngoharao izo ikao ndo mtrume yariamrisha, yarambia ridje rizifanye, yapvo raha ye imani yaho raha kedjarenda, raha kedjatimu. Redjeyi wende wa rectifier imani yaho, wende wa rectifier usilamu waho. Hauka usilamu waho raha kotsi complet. Wo usilamu wa mbili, usilamu wa mafitsi. Hata swali, hata ze swala kasukiri. Mi ngamswali hama de namna mswaliyo. Muswali ya dhuhuri raka nne, ngamswali ya magharibi raka ndraru, ngamswali ya subuhi raka mbili, mi ufunga ye tsumu, mi usoma Kur'ani. Izo kazitsukubaliwa. Kabla raha wedja timizi ye iman, haukana ye mndru ikao nguswali, sha kadjarenda katsi mwisilamu. Swala ya mndru tso mwisilamu ketsukubaliwa. Swala ya tsumu ya mndru ikao katsu amini Mnyezi Mngu na mtrume ketsukubaliwa. Apvo nge bidi rudoka direct. Ba bese wanadamu wanu, bese ngwatsahao rudoka direct. Ye swala, ne tsumu, ne hedji yahe mwanadamu ikao katsu amini eza dja na mtrume, izo katsukiri. Izo rejeté. Engo swalidje, haukana namna ya uswali, yo mtrume nde yarisomesa. Mtrume akana: "صلوا كما رأيتموني أصلي." Namswali hama nde namna ikao ndo mwaniona naswali. Idhan, emndru ikao nguswali, nguswali hama nde namna ikao mtrume hamwambia yaswali. Eyafungao ngufungo he namna ikao ndo mtrume yamwambia yafunge. Eyahedjiyo nguwendo yahedji he namna ikao ndo mtrume yamwambia yende yahedji. Kapvatsi mndru uswali he namna ikao ndo yazoweya au he namna ikao ndo yadjuwao. Eka ngoswali raka mbili, e izo yahusomesa ndo eka yasubuhi raka mbili? Izo yahusoma ndo, tsi mtrume? Eka ngoswali ya dhuhuri raka nne, e ndo pvi yahambia ka raka nne? E ndo pvi yahambia ukana raka ya mwando mndru usoma Suratil Fatiha, e ya pvili mndru asomo sura? E ndo pvi yahusomesa ukana ho rukuni mndru amba سبحان ربي العظيم? E ndo pvi yahusomesa ya ukana ho sijidani mndru amba سبحان ربي الأعلى? E ndo pvi yahusomesa ya ukana ربنا ولك الحمد wakati mndru amba سمع الله لمن حمده? Ndo pvi yahusomesa ze ndrongoo izo? Ngizo harumwa Kur'ani? Nambiye aya ilo harumwa Kur'ani irambia ya ukana eka mndru aso sijidani mndru amba سبحان ربي الأعلى. Ngiyo ndahu? Apvo we kutsuelewa ye Kur'ani wisoma uidayiyo. Wa innama Mtrume alayhi swalatu wassalam, wo nde yarisomesa, yarambia ukana, ye raka ya mwando usoma Suratul Fatiha, e ya pvili usome sura ikao ndo udjuwao. Ho rukuni wambe سبحان ربي العظيم. Ho sijidani سبحان ربي الأعلى. Izo piya, e yarisomesa Mtrume. E yarambia ya ukana, rifunge omwezi wa Ramadhani. Eka mndru hafungu, mndru yatsideye mndru, mndru yatsilapvize, mndru yatsilemba hindru, mndru yatsifanye kadha wa kadha wa kadha. Ezimenya we tsumu, ezirenga zeo, ngizo harumwa Kur'ani? Ezimenya we tsumu, nezirenge zao. Wo Mtrume nde swallallahu alayhi wasallam nde yarambia. Nde yaronese zimenya we tsumu nezirenge zao zontsi piya. Idhan, emndru ikao ngu amini ya ukana usilamu ndo ulo harumwa Kur'ani wo basi, she suna ya Mtrume isho tsi hindru, la, wo raha katsi mwisilamu. Nende arectifier ye imani yahahe. Deuxième chose, kapvatsi ye dini ya Ibrahim alayhi salam na dini ya Muhammad, izo tsi dini différent. Dini moja tu. Kavu dini mbili, dini moja tu. Wale problème bese, owandru kwatsu, mi kadji shimaore, mi kadji shimaore, mi kadji shindzuwani. Dini moja, kavu dini mbili, dini moja tu. E dini yadja na Mtrume Ibrahim, yo nde dini wiyo, wiyo, wiyo Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam yadja nayo. Dini moja. Kushindri mwananyangu, bweni mzuri, mwananyangu. Mwezi Mungu na unusuru mwananyangu. Kushindri waabudia Mungu pvwatsina suna ya Mtrume. Yo impossible mwana. Hayizo mabweni, mabwana, na mpulikiye ya ukana idini ikantsi hosoni mwe ye Kur'an ne suna Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Dini pvwatsina ye suna yo tsi dini. Raha. Idhan, ngaririparao owananyasi, ikao ngwaelewao ye mafikira yao, ikao ngwaelewao ye terme iyo, waredjeyi, watubiye hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warentsi hopoteleza owananya. Eka mndru katsushinda yapara wandru udja harumwa ze ndjema, yapara wandru udja harumwa ze khayiri, yapara wandru udja harumwa izo ikao ndo Mwenyezi Mungu na Mtrume yahamba, na rentsi. Mtrume harambia ukana, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, emndru ikao ngu amini Mungu no usiku wa kiyama, فليقل خيرا, nambe ndrongo ndjema, nambe ndrongo ikao ngaziwaridiyo, nambe ndrongo ikao ngazidjibiyao Mungu, أو ليصمت, eka kana ushinda yadaze. Sha yatsangamize owana. Sha yatsangamize owananya. Hayizo watukufu, sisi karitsuharaya owandru watafsiriyo ye Kur'an. Iyo ndrongo ndjema ngarikubaliho tafsiri ye Kur'an. She Kur'an yo ke tafsiriwa ha traduction française. On refuse totalement. On refuse ya ukana celui qui souhaite traduire le Coran, yatsende harenge mswahafu wa shizungu, hadja ndo amba ukana Allah il dit ça, ça, ça. Non, nge bidiyo ya redjeyi harimwa enamna ikao ndo wanazioni wahamba wahantsi yasome izo ikao ndo zitashiwao, yadjuwe izo ikao ndo zitashiwao, yatsidjo halalisha ndrongo yo ikao Mnyezi Mungu hazirende, haziharamisha. Yatsidjo halalisha ndrongo ikao Mnyezi Mungu haziharamisha, au haramisha ndrongo ikao Mnyezi Mungu hazihalalisha. Djana tsika hwishiya mndru aka utafsiri Qur'an. Djana ndjasiuha, wallahi al-azim. Ndjazipvenya. Djana ndjazipvenya, ndjasiuha. Ndjahundra ruku. Tsishiya mndru yaka ufasiri Qur'an, subhanallah. Ngwambo ya ukana ye dini, la ilaha illallah. Ye dini ya kweli ndiyo yahadja hosoni mwa Mtrume Ibrahim. Amma ze hadithi za Mtrume yao malambe. Wallahi ndjahundra ruku. Ndjahundra ruku. Ndjahundra ruku. Ndjahundra ruku. Ndjahundra ruku. Ndjazipvenya. Rangu djana tawasuli pvotasi. Zihadithi za Mtrume yao malambe. Sahih al-Bukhari yao malambe. Sahih Muslim yao malambe. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndje tsika hamba ukana pvanu o ufudjari, tsika hamba ukana o udziro, ndo ukana karitsutria ndziani ze amri za Mungu. Ndo ukana ripve dingo ze amri za Mnyezi Mungu. Sha ndjaka udjuwa ukana ngariwaswili daraja ze hadithi za Mtrume ngizo malambe. Ndjaka uamini ya ukana ngaritoka waswili daraja. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndjaka uamini ya ukana ngapvo usiku ngaridjo waswili daraja. Ngapvo djubwa wandru wasubuti wambe ukana izi hadisi za Mtrume yao malambe. Ndjaka uamini ya ukana Komori, harimwa ye masiwa mane ya Komori, ngapvo djo hudja usiku uwo. Amma ika usiku uwo udja, namlinde kiyama. Izo mongoni mwa ze alama za ukana ye dunia isa ikundru. Mtrume alayhi swalatu wassalam arambiya harimwa hadithi ya ukana, min alamati saa, mongoni mwa ze alama ya ukana ye dunia ikundru, wale ikao ndo wasoma ye dini, ngwadjo hirantsi, o wadjinga wado ngwadjo uka usoni, wado renga ye ziyo. Eka mwenda hata mwono o wadjinga watrende usoni, ngwasomesao ye dini, fantadhiru saa, namlinde ke kiyama isa ihimi. Mongoni mwa ze alama zonesao ukana kiyama ihimi, eka mwono wadjinga, wale ikao kwadjasoma mba hindru, kwadjasoma ye dini, o wadjinga piri, waheya harimwa ze réseaux sociaux, waheya harimwa ze réseaux sociaux ne ze internet, ngwasomesao ye dini, na upara wanu udja harimwa ye dini, namdjuwe ya ukana we kiyama isa ihimi. Hindri, ha ukana o wakati uwo, ye dini ngedjo uka hama malambe, na izo nde zahundra ye dini. Zile ikao ndo za waridi zadja harimwa ye dini ngazidjo urantsiwa. Zile ikao ndo zarenda zatsu waridi zo nde zidjo fanyiwa. Zile ikao ndo zaharamishiwa ngazidjo uka hindri, ngazidjo halalishiwa. Eza halalishiwa ziharamishiwa. Risa riwaswili harimwa ye daraja iyo. Haizo, ngariparao yambishiwa ya ukana harimwa o mdji wa Maore. Ikao harimwa o mdji wa Maore, harimwa she isiwa sha Maore, isiwa shema, isiwa ikao ngisho na mafundi, Mnyezi Mungu nawabariki. Isiwa ikao ngapvo wanawashe wadzadze na wa mazababi wendji, masha Allah, ikao wapvo harimwa entsi ya Maore, ikao wohandze dini inu, wo udjibiwa ne dini inu, wo unusuru ye dini inu, wo uhifadhwi ye dini inu, ha nvuyu, ha mahaba, ha mali. Haizo ngariparao ye mafundi ikao ngwadjihundrao harimwa she isiwa sha Maore. Wandru hama nda wanu wapveze, waparisiwa, waeleziwa, waesheleziziwa, watsidjwangamiza o wanadamu. Watsidjwangamiza o wananyao, ba iyo khatwari nkuu. Haizo watukufu, ha uredjei harimwa ye hadithi ikao ndo raisoma harimwa ye darasa hatru yahe tauhidi. Rionesa ya ukana Mtrume alayhi salatu wassalam, mongoni mwa usiku hapashia ngamia ndena e swahaba ambwa Muadh ibn Jabal. Mtrume hamwambia: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟ Na mwishile hadithi iyo. Mtrume alayhi salatu wassalam nguroneso o utukufu wa udjuwa Mungu, no utukufu wa hambudia Mnyezi Mungu waye she. Pvo mwedja na udunga ye suna Mtrume alayhi salatu wassalam. Mtrume ngumwambio Muadh: أتدري ما هو حق الله على العباد؟ Engodjuo ye haki, engodjuo ye haki ya ndo ya Mnyezi Mungu hosoni mwa warumwa hahe? وما هو حق العباد، وما حق العباد على الله، ne haki yaho warumwa wa Mnyezi Mungu hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mungu ngena haki hosoni mwasi. Djeli ya ukana Mtrume harambia ukana sisi pvatru ngasina haki hosoni mwa Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ngena haki hosoni mwasi. Pvatru ngasina haki hosoni mwa mfomi watru. Amma haqqullahi, amma ye haki ya Mnyezi Mungu hosoni mwasi, an na'buduhu wahdahu wa la nushriku bihi shay'an. Ndo ukana rimwabudie ha uhaki na sabuzi, pvwatsina ukana rimshirikiza na mbano ngo itsokao yontsi. Ndo ukana rimwabudie. Ngaridjoka umwabudia namnadje? C'est là où il y a la question. Kaifa na'buduhu jalla wa ala? Ye Mnyezi Mungu ngaridjoka umwabudia namnadje? Izo ikao ndo yariamrisha ngaridjo uzidjua namnadje? Ngaridjo uzitria ndziani namnadje? Izo ikao ndo yariamrisha jalla wa ala. Wallahi al-azim, kapvatsi ndzia. Je dis bien, kapvatsi ndzia. Kapvatsi ndzia ya udjua e namna yalazimishiwao wandru waabudie Mungu, ila nda harumwa e sunna Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Tsitorea. Tsitorea ye mwanadamu udjo shinda yaabudie Mungu pvwatsina ye sunna ya Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Katsi. Iyo tsi ibada. E ndzia ndzima. Basi. La thalithahuma. La thanihima wala thalithahuma. Kapvatsi ya pvili wala ya raru. Kapvatsi mndru udjo shinda yaabudie Mungu pvwatsina ye sunna ya Mtrume alayhi salatu wassalam. Kapvatsi. E mndru wo katsi. Namrenge mfano harumwa ze nguzo ntsanu za Usilamu. Nde swala, nde tsumu, nde zaka, nde hedji. Bwa baada ravumbua ye tauhid. Nganimuzisoni nyi wandru ikao ndo munishiliyao. Ye swala ikao ndo mswaliyo haina usiku, mwidjuwadje, mwisomodje, ye swala ikao ndo msomao haina usiku? Namnidjibu. S'il vous plaît, namnidjibu. Ye swala ikao ndo mswaliyo haina usiku, mwisomo ndahu? Ye swala mwisomo ndahu? Ye swala mwiswaliyo, we udjuwa pvo tasi, nyontsi pia mswali ya asubuhi. Mdjuwadje ukana ya asubuhi raka mbili? Mwidjuwadje? O mahala mwaka udécouvrir ukana ya asubuhi mndru uswali raka mbili. Mwidjuwa ndahu? Mtsolala malahoni mdjuwa ukana ya asubuhi raka mbili? Mdjuwadje ukana ya dhuhuri raka nne? Mdjuwadje ya ukana ye lanswiri raka nne, magharibi raka ndraru? Izo mzidjuwa ndahu? Izo mzisomo ndahu ze ndrongoo izo? Wallahi al-azim, ngam amini ya ukana haina djawabu la mdzima harimwanyu, ngudjo amba ukana rizisomo harimwa ye sunna ya Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Ilo ndele djawabu. Bofu, ye swala, ne zaka, ne za harumwa dini, izo rizisomo harimwa ze hadisi za Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Aywa, par le prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Il n'y a rien que lui. Eh oui, il n'y a rien que lui. C'est lui qui nous a enseigné. Et naam, c'est lui qui nous a enseigné. Et ce qui me fait rigoler, franchement, excuse-moi, il y a une chose qui me fait rigoler tout le temps. Le fait de dire que le Coran, il nous suffit. Ye Qur'ani ngiyo est suffisant pour nous, on n'a pas besoin de hadith du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ye Qur'ani yerewa ndo? Ye mndru yerewe Qur'ani ndo? Ye mndru yerewe Qur'ani, ye Qur'ani yinu ikao ndo risomao, yinu isishiwa ndo? Yaani, franchement, inu hadisi ikao, yaani, makati ngetsesao, makati ngelizao. Sisi ritosheha ne Qur'an, karitsutsaha ze hadisi za Mtrume, ye Qur'an inu ikao ndo watosheha harimwa iyo, inu yerewa ndo? Yerewa mbabaho? Yerewa mdzadzaho? Yerewa ndo ye Qur'ani inu? Ye Qur'ani inu ikao ndo usomao inu yerewa ndo? Ye Qur'ani inu kayidjasishiwa Mtrume. Ye Qur'ani inu isisiziwa Mtrume. Ye wewe, ngodjo shinda welewe ye Qur'ani raha na Mtrume, au ngwelewe Qur'ani raha na Mtrume, e ngwelewe Qur'ani raha ne masahaba wa Mtrume wakaya apvo, o wakati Mtrume yasisishiwao, Mtrume yawasomese masahaba? Le suala ngilo pvanu, wewe wambe ukana utosheha ye Qur'an. Ye Qur'an inu ngoyelewa raha na Mtrume, wala ikao kutsumtsaha, kutsutsaha wishe ze hadisi zahe, kutsutsaha wishe uhayati wahahe, kutsutsaha wishe mbano ngo ikao nde yadja nayo. Ye wewe Qur'an iyo ngodjo shinda uyelewe, ngoyelewa raha ne namna ikao ndo Mtrume yasisishiwayo yaelewao? Haukana eka ramba ukana hoelewa ye Qur'ani, ngelazimishiwao ukena ye sunna ya Mtrume. Haukana ye sunna ya Mtrume ne Qur'ani, izo kazitsuremana. Daiman ye Qur'ani yo ngiwafikiana ne sunna. Haina wakati udjo uona aya ya Qur'an, basi ngodjo wasoma aya ya Qur'ani, ngotsudjo ona ukana ngapvo hadithi ya Mtrume ikao ngiyo sur le même chemin que ye Qur'an. Idhan wo udjufu moyo, wo ujinga, wo upatufu, ho mndru amba ukana ye Qur'ani ngiyo suffisant, karitsina haja ne ze hadithi, ze hadithi zontsi pia izo ntrambo, ha? Kapvo hadithi ya kweli, izo hadithi. Ngarikubalianao ya ukana ngapvo hadithi ikao ngizo faible. Izo wanazioni wazibenuwa. Ngapvo hadithi ikao ze hadithi izo hadithi ndemevu, hadithi ikao o wanazioni, ma spécialistes. C'est là où il y a le problème. Il faut toujours considérer les spécialistes, les savants qui sont spécialisés dans le droit islamique, surtout spécialement dans le hadith, il nous a tout montré. Idhan, nous, on comprend, on accepte qu'il y a certains hadiths qui sont faibles. Ça, il n'y a pas de doute. Mais ce n'est pas la majorité de hadiths. Les savants, ils sont d'accord que tous les hadiths qui sont rapportés par l'imam al-Bukhari, ils sont tous sahih. O wanazioni wakubaliana wontsi pia ya ukana ze hadithi zontsi pia zilo harumwa shiyo shambwao Sahihu al-Bukhari, izo za kweli, zilawa shaka. Eka mndru aishiya hadith, hambilwa rawahu al-Imam al-Bukhari, il est rapporté par l'imam al-Bukhari, il n'y a pas de doute que ce hadith, il est vrai. Donc, eka pvwadja mndru adja amba ukana e Sahih al-Bukhari ya umalambe, Sahih al-Bukhari ya umalambe, ya umafitsi, zo tsi ndrongoo za kweli. Ye hali wo mndru ikao nguelewa ezadja harumwa e Qur'an? Ye hali mndru wo kweli wo mndru ikao nguyelewa ezadja harumwa e Qur'an, au katsuelewa ezadja harumwa e Qur'an? Le djawabu, katsuelewa. Na yo nde mana ramwambia ukana ngelazimishiwao ya maîtriser ye Qur'an ye lugha ya Kiarabu. Haukana traduction française, iyo ketsu représenter 1% harimwa ye tafsiri al-Qur'an. La traduction française. Namnisamihi harumwa dakika 2. J'arrive. Mes chers frères, vous voyez, c'est le Coran en français. Le Coran, le Saint Coran en français. Vous le voyez très bien. Ngamwonao mswahafu unu. Unu mswahafu ikao ngo shizungu. Ngapvo usiku, e mdrumshe hangu, je dis bien, e mdrumshe hangu, wo mdrumshe ikao mzungu ya ndjia harumwa usilamu. Ma femme, c'est une femme convertie à l'islam. Ma femme. Au moment où elle est convertie en islam, Au moment où ma femme, elle est convertie en islam, elle a ouvert le Coran في سورة التوبة. Ma femme, quand il était converti en islam, elle est en train de lire le Coran. Un jour. Et quand je suis rentré à la maison, elle m'a dit : chéri, j'ai un problème. Je doute dans le Coran. Hamba, chéri, je doute dans le Coran. J'ai dit : pourquoi ? Il a dit : je lis un verset dans le Coran traduit en français. Je vis un verset que Allah عز وجل, il autorise aux musulmans de tuer le mécréant. J'ai dit : non, ce n'est pas vrai. Ce n'est pas le sens de cela. Angalia hatwari. E mdrumshe hangu asome Kur'ani harimwa traduction, hanambia ukana ngami na doute. Tsimuzisa pourquoi ulo na doute. Hamba tsisomo verset harimwa traduction français. Tsiparisa ngapvo aya yonesao ya ukana Mnyezi Mungu a autorisé ya ukana o Waislamu waluwa, watuye makufari, hemba pvanu wadjo parisa. Kamra parisa kafiri mndru yalitowe. C'est vrai, aya iyo ngiyo harimwa Kur'ani. Yapvo mndru ikao katsuelewa ye lugha ya Kiarabu, katsu maîtriser ye lugha ya Kiarabu, katsu maîtriser ye conjugaison, ne grammaire, ne sababu nuzulu, ne sababu Mnyezi Mungu yakamba zanu wa izo, ngudjo tafsiri nayi, ngudjo renga ye tafsiri iyo yambiye wandru wende wangamiye. Eka urengo mswahafu unu wa traduction unu, hudja ufasiri namna iyo ya ukana Mnyezi Mungu amba ukana, hena mbapvi pvanu mdjo parisa makafiri na mwau. Ngodjo parisa mndru ikao katsuelewa, yarenge avion yende yauwe mndru. Namrisamihi ritsahe aya. Subhanallah, ritsoduba harimwa e sura waye. E sura waye ntsoduba. Bali ndrongo za kweli. Ntsoduba harimwa e sura waye waye. Ntsobu mswahafu harimwa e sura nimvumbuwao, ntsoduba harimwa waye waye. Naritsahe aya, ili rivérifier ze ndrongo zinu. Namnisamihi nitsahe aya. إذن إذن aya tsa yinu. Harimwa aya yinu Mnyezi Mungu hamba ukana: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Ye aya yinu watukufu, o wakati ikao ndo udjoka usome traduction française harimwa aya yinu, eka kutsuelewa ye lugha ya Kiarabu, si tu maîtrises pas la langue arabe et la conjugaison et le sababu nuzul, tu vas traduire mal. Ngodjo fasiri nayi eka kutsuelewa. Hayizo, harimwa aya yinu, ngapvo nusu ne aya sa ikao Mnyezi Mungu hamba ukana heni mahala ikao ndo mdjo parisa ma mushirikina na mwauwe. Walakin, ye sababu Mnyezi Mungu yakamba ze ndrongo izo hindri? Pourquoi Mnyezi Mungu yakamba namna iyo? Mnyezi Mungu akwambe namna ya ukana emamushirikina, mamushirikina wao ndo watrende wadja wakautsaha nkodo emaisilamu. Yapvo waisilamu waka harimwa hindri, harimwa terme de défense, waka udjidéfendre. Sha Mnyezi Mungu kanyamba ukana mahala udjo parisa mwanadamu tsorenda tsomuwa. Idhan watukufu, ye hatwari ngiyo yapvo. Ndo ukana ye traduction française yinu ketsu représenter 1% harimwa ye tafsiri yahe Qur'an. Hayizo kedja djuzu bata. Kedja djuzu ho mndru renga traduction française, mndru yafasiri Qur'an he shifarantsa mot à mot. Parce que ngodjo renda, ngapvo mankiyo ndrongo zindji. Ngapvo mankiyo ndrongo zindji harimwa ze module zitsashiwao mndru yake nizo, o wakati kao ndo mndru yafasiri Qur'an. Hayizo ngariparao ya ukana o wandru ikao ngwandzao watafsiri ye Qur'an, ngwandzao waeleze zadja harimwa ye Qur'an, waredjeyi harimwa ye maelezo yaho wanazioni. Ngapvo wakati namwazisa, namwambia ukana epvanu ye Qur'ani, ho ufasiri Qur'ani ngebidiyo ye masharuti. Halafu anambia ukana, est-ce que y a quelqu'un qui sait plus que Allah ? Franchement, c'est bête. Il y a quelqu'un qui sait, qui connaît la parole d'Allah plus que Allah ? Yani, je ne sais pas si je comprends pas la langue française. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui connaît le Coran plus qu'Allah ? Ayi, c'est-à-dire ya ukana madama Mnyezi Mungu wende udjuwa emirongozi yahahe. Sha Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, علم الإنسان ما لم يعلم. Mnyezi Mungu hasomesa ye mwanadamu ndrongo ikao kadjaka uzidjuwa. Mnyezi Mungu hapvehe Qur'ani yinu, hapveha Sayyidina Jibril alayhi salam yadje yasomese mtrume. Mnyezi Mungu wakati yapvehe Qur'ani, katsatso ipvehe namna yinu. Sha Mnyezi Mungu hapveha Jibril alayhi. Franchement, c'est rigolo. Il y a quelqu'un qui connaît le Coran, les paroles d'Allah plus qu'Allah. C'est rigolo, franchement. C'est rigolo. Franchement. Yani utsesa swafi. Mnyezi Mungu wakati yapvehe Qur'ani, kadja ipvehe namna yinu. Katsatso ipvehe namna yinu, kana mrenge Qur'ani namna yinu. Sha Mnyezi Mungu hayinika Sayyidina Jibril, Jibril haibala hera Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Mnyezi Mungu harambia harimwa surati Najmi ukana, علمه شديد القوى. علمه شديد القوى. Efasiria yapvo, ma maana شديد القوى? شديد القوى wo Sayyidina Jibril. Jibril haka hadja mtrume amba ukana, mtrume, Jibril haka dosi hadja yisomesa mtrume ha aya ha aya, hakifu hakifu. Hata mtrume hakana rapidité, hadjwandza dopveshele haraka haraka. Mnyezi Mungu hamba kana do soma hambapvi hambapvi, basi ngarudjo huisomesa, ngarudjo hutriya harumwa shifuba shaho. Idhan, ye Qur'ani yinu, eka hamba ukana, y a rien qui connaît plus que Allah Azza wa Jal. Oui, Allah il connaît, parce que c'est ses paroles. Oui, mais Allah Azza wa Jalla, il a envoyé le prophète alayhi salatu wassalam pour nous apprendre le Coran. Idhan, watukufu, narelewe ya ukana mtrume alayhi salatu wassalam, wekao nde yasisishiwa ye Qur'ani yinu, Mnyezi Mungu katsumnike Qur'ani basi, sha hapveha mndru ende yamsomese, hapveha Jibril ende yamsomese Qur'ani. Iyo ndalili yonesao ya ukana hukana mndru yaelewe eze Qur'ani, ngebidiyo mndru yasome, ketsubidi mndru yadjisomese. Ye dini ni mndru kadodjisomesa. Tsi ndo ukana mimi, non, non, moi je comprends bien le français, eh ben, je vais acheter un Coran traduit en français, et puis bon, je vais lire et puis enseigner les gens. Non, ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça du tout. C'est pas que, yani, la science religieuse, yani, inu mndru kadodjisoma. C'est pas que tu achètes un Coran traduit en français et tu lis et puis tu enseignes aux gens. Non, ce n'est pas ça. Wo msadjadja. Non, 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 non. Ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Ce n'est pas du tout ça. Ce n'est pas du tout. Non. Ye dalil, ndo ukana Mnyezi Mungu wakati yapveha ye Qur'an, katsatso ipvehe namna yinu. Sha Mnyezi Mungu Jalla wa Ala haipveshe ya ndo, haipveshe ya Mtrume alayhi salatu wassalam. Mnyezi Mungu hapveha ye Qur'an inu hayinika Jibril, yere Mtrume yadje yamsomese. Mnyezi Mungu harambia harumwa ye Qur'an ya ukana, علمه شديد القوى. علمه شديد القوى. Mnyezi Mungu hapveha mtru, hapveha Jibril, yadje yamsomese Mtrume ye Qur'an. Iyo dalili ya ukana, yena mndru ikao ngwandzo yasome Qur'an, ngebidiyo yasome, yayidjuwe, kabla raha yadje yifasiri, yasidjo fasiri nayi. Iyo ndrongo ya mwando. Idhan, endrongo ya pvili yalazimishiwa wandru wayidjuwe, ndo ukana ye Kur'ani yinu, ye mndru yaerewayo Mtrume sallallahu alayhi wa sallama. Haizo Mtrume sallallahu alayhi wa sallama ikao ndo yaerewa ye Kur'ani yinu, hayisomesa ye maswahaba, haeleza ye maswahaba ezadja harimwa ye Kur'ani. Idhan, emirongozi ya Mtrume ne maelezo ya Mtrume. Ha? Emaelezo ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, emaelezo ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, yo ndo ahaku wandru wayadunge. Rosa Salim, la façon tu dis, ça me fait rire. Ah ben oui, ça te fait rire. La façon où je dis, ça te fait rire. Parce que c'est la vérité. Et je pense que ça va te faire rire. Ya ukana eza kweli eka ngwambilwa eza kweli ngazihutsesao. C'est-à-dire ya ukana leo yinu hoka mndru yahambiya ukana ye Kur'ani, ça te fait rire ya ukana Mtrume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde yasomesa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapvesheya Mtrume Kur'ani. Ça te fait rire. Ha? Ça te fait rire ya ukana hofasiriya Kur'ani lazimisha mndru yayisome. Ça te fait rire, mais c'est la vérité. Mais ça te fait pas rire. Ngamwambiyo ukana ilazimisha ulile. Il faut pleurer quand tu vois quelqu'un qui traduit le Coran, qui traduit le Coran et qui te dit qu'il n'a pas besoin de sunna du prophète. Ça te fait pas rire. Quand tu attaques quelqu'un qui dit que je m'en fous de sunna du prophète alayhi salatu wassalam, je m'en fiche de la sunna du prophète alayhi salatu wassalam, ça te fait pas rire. Mais je pense qu'un jour, ça te fera pleurer. Un jour, ça te fera pleurer. Parce que c'est une parole tellement très dangereuse. Le fait de rejeter les hadiths du prophète alayhi salatu wassalam, c'est un kufr. C'est un kufr totalement. C'est un kufr. Je dis bien. Donc, au lieu de rire, il faut pleurer. Je dis bien, il faut pleurer. Au lieu de rire, il faut pleurer. Le fait d'écouter quelqu'un qui dit que on s'en fiche de la sunna du prophète alayhi salatu wassalam, ye sunna ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, ya omalambe, là, il faut pleurer. Là, il faut pleurer. Là, il faut pleurer. Il faut pas rire, il faut pleurer. Et je te demande, ma sœur Rosa, je te demande de me dire, Rosa Salim, je te demande aussi, hein, wende wamwambiye fundi waho, ya ukana ye ze rakaa zahe swala, ngizo ndahu harumwa Kur'ani. Va demander à ton prof comment on peut comprendre le Coran sans la sunna du prophète alayhi salatu wassalam. Et il faut dire à ton prof aussi que mwambiye fundi waho ya ukana, enda mwambiye fundi waho ya ukana, kapvatsi dini pvwatsina ye sunna ya Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Urudi umwambiye fundi waho ya ukana, ye dini nde yadja harumwa Kur'ani ne sunna ya Mtrume, kapvatsi dini mbili, kapvatsi ye dini ya Mtrume Ibrahima, ne dini ya ndo, ne dini ya Mtrume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wawontsi pia. Idhan, ye dini yo ngiyo ndzima, kapvatsi dini mbili, ye dini ndzima. Hayizo ngariparao, watukufu wa Islam, sisi karitsurema mndru. Wala yo tsi habitude yahangu, mi ndjaparo heya Facebook, nadjo amba ukana mndru atsishile fulani, au fulani hasomo, au kadjasoma, mi tsi nde hazi yahangu. Mi tsi ndo hazi, c'est pas mon comportement, yo tsi malezi yahangu, wandru ikao waudunga ze direct zahangu, ne mawaidha yahangu, ne ze darasa zahangu ngwandjuwao. Wandru wendji, ça fait longtemps, nilo Facebook pvanu. Ze message zahangu, soit des messages écrits, soit messages écrits, soit des vidéos, je reste toujours respectueux envers les autres. Je respecte tout le monde. Les fundis, je respecte tout le monde. Mes amis, les étudiants, les mamans, les sœurs, je respecte tout le monde. Mais là, je défends mon prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ah. Là, c'est une question de défendre la religion. Je ne suis pas là pour répondre à certaines personnes. Non, non, non. Ce n'est pas ça. Je réponds pas à certaines personnes. Non. Je suis là pour expliquer ce qui est révélé dans le Coran et dans la sunna du prophète alayhi salam. Ntsi pvanu ya ukana nido vumbua mafundi. Yo tsi hazi yangu. Kuna uparo parisa darasa yahangu, ndo latsa wakati wangu. Eka ntsushinda nasomesa wandru e ndrongoo za kheri, mi udaza. Eka ntsushinda nasomesa wandru ndrongoo za kheri, au naesheleza wandru e mbapvi ikao ndo nidjuwao, mi udaza. Sha pvanu apvasa inu, zinu ikao ndo nambao pvanu, pvanu mi ntsuvumbua fundi fulani au fundi fulani. Ngamoneso ye khatwari iliyo yaho wanadamu, ya ukana nyumeni pvanu. Nyumeni pvanu ngapvo mdzadze wa Shimaore. Mdzadze wa Shimaore, hanuzisa harimwa ye Messenger. Namwone khatwari, namwangalie khatwari iliyo pvanu. Il y a une femme d'origine de Maoré. Il y a une femme d'origine de Maoré, de Mayotte. Deux ou trois ou quatre comme ça. Ils m'ont demandé. Il a dit, fundi, fundi, j'ai une question, je comprends pas. C'est quoi la religion du prophète Abraham et la religion du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ? Une maman, subhanallah, regardez la dangerosité. Angalia khatwari, une maman de 65 ans, nge harimwa complication. Fundi, dis-moi, c'est quoi la religion du prophète Abraham et la religion du prophète Mohammed ? C'est quoi la sunna du prophète Abraham et la sunna du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ? C'est quoi ? Je lui ai dit, mais pourquoi ça ? Pourquoi cette question ? Sababu utsaha udjuwe ye dini ya mtrume. Hamba, j'ai entendu plusieurs fois un fundi sur Facebook qui me dit qu'il y a la religion du prophète Abraham et aussi il y a la religion du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et ça, izo nde zilo nyangu. Izo nde zilo nyangu watukufu, ya ukana leo mndru mdzadze ikao hatimizi maha 35, ngudute, ye dini ya mtrume Ibrahima yo ndayi, ye dini ya mtrume Muhammad yo ndayi. Ngwandzo yadjuwe ye dini ya mtrume Ibrahim, ne dini ya mtrume Muhammad. Iyo dini ndzima. Ye dini yadja na mtrume Ibrahim, iyo nde dini yadja na mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kapvatsi différence. Kapvatsi différence watukufu. C'est la même religion. C'est l'islam. E mitrume randzi mtrume Adam, hata waswili mtrume Muhammad, wontsi piya mitrume iyo Waisilamu. Mtrume Yusuf hamba ukana, توفني مسلما وألحقني بالصالحين. توفني مسلما. Mtrume Yusuf ngwambo ukana, توفني مسلما. Bo Mnyezi Mungu, unifishe Muisilamu, وألحقني بالصالحين. La deuxième question, c'est tellement très bizarre que cela. La maman, elle a posé encore une autre question. Il a dit, fundi, j'ai besoin de savoir le doua de la sunna du prophète Ibrahim. Donne-moi le doua du prophète Ibrahim. Le doua qui est révélé dans le sunna. Ngamwandzo ze dua zahe sunna ya mtrume Ibrahim. Tsimwambia ukana mdzadze, mama, ze dua ikao ndo zadja harumwa Kur'ani, zila sawaan bilisani Sayyidina Ibrahim, bayi sha ziombwa ni mtrume Ibrahim, au mtrume Musa, au mtrume Ishaqa, au mtrume, haina mtrume yaomba dua harumwa Kur'ani, ye dua iyo yidja ikaunikiwa mtrume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ze dua zizo zontsi pia zikausomewa mtrume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haukana ze dua zilo harumwa Kur'ani, izo Mnyezi Mungu ndiye yamwambia Jibrilu yadje yamwambie mtrume. Idhan, kapvatsi sunna ya mtrume Ibrahim na sunna ya mtrume Muhammad. E sunna ikao ndo raamrishiwa ridunge, eka mtrume Ibrahim hakana moyo, hatsodjo dunga ye sunna ya mtrume sallallahu alayhi wasallam. Mtrume, namwishiye hadithi iyo, mtrume alayhi salatu wassalam, pvo yakaya ndahupvini. Mtrume pvo yenda Madina, pvwakaya mayahudi waka Madina, majuifs waka Madina. E majuifs wao wamba ukana sisi, ngaridungao zilo harumwa Taurat. Ngaridungao zadja harumwa Taurat. Karitsina haja zadja harumwa Kur'an. E Taurat ngizo yapvo. Ngaridungao zadja na mtrume Musa alayhi salam. Mayahudi. Mtrume alayhi salatu wassalam yokana, والله لو كان موسى ابن عمران حيا, eka mtrume Musa hakana moyo harumwa umma unu, hadjorenda, hadjodunga izo ikao ndo nadja nazo. Mtrume Muhammad huwa imamul anbiya'i wal mursalin. Mtrume Muhammad wende imamu wahe mitrume yontsi pia. Mtrume Muhammad huwa imamul anbiya'i wal mursalin. Watukufu. Mtrume wende mtukufu waliho nde mitrume yontsi pia. Mtrume alayhi salatu wassalam harimwa ye Isra na Miraji, wakati yenda harimwa wo msihiri wa Baitil Makdis, Mtrume haswalize mitrume yontsi pia. Mtrume Ibrahima haka ho dingoni, Mtrume Musa, mitrume yontsi pia. Mnyezi Mungu haibaathi. Harimwa Isra na Miraj, wakati Mtrume yawaswili Baitil Makdis, Mtrume haswalize mitrume yapvo yontsi pia. E mitrume yontsi pia waswali ya ho dingoni mwa Mtrume alayhi salatu wassalam. E mitrume yontsi pia waswali ho dingoni mwa Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Hayizo, kapvatsi dini ya Mtrume Ibrahima na dini ya Mtrume Muhammad. E dini yo ndzima, ndo Usilamu. Mtrume Ibrahima hapara wandru wadja harimwa Usilamu, Mtrume Musa ndizo wizo. Ha? Zontsi pia ndo Usilamu. Il y a aussi une autre maman qui me dit que, fundi, j'ai une autre question. Est-ce que c'est vrai, zi hadith za Mtrume yala malambe? Regardez là où on est, subhanallah. Une maman qui demande, fundi, j'ai une question. Est-ce que c'est vrai les hadiths du prophète, c'est malambe? J'ai dit, subhanallah. Pourquoi malambe? Hamba tsishiya fundi aka usomesa Kur'ani. Facebook arongoa amba zi hadithi zila namzilishe. Hadithi zila zila malambe tu. Namrenge tu zilo harimwa Kur'ani. Be zi hadithi zo hadithi za malambe tu namzilishe. Namzilishe hadithi zo. Izo malambe tu, zo hadithi, zo histoire tu, histoire tu zilo vavo. Rien qui est là. Akhi. E izo nde zilo nyangu. Mdzadze nguziso ya ukana, est-ce que c'est vrai zi hadithi zo malambe? Tsimwambia mdzadze, he mama, izo ndrabo, zi hadithi za Mtrume yao tsi malambe. Zi hadithi za Mtrume sallallahu alayhi wasallama, hayina ndrongoo zadja na Mtrume, izo nde zaladhimishiwa rizidunge, rizivarilie, rizitie ndziani. Watukufu wa Islam, o utukufu wa Mtrume alayhi salatu wassalam, karadjo shinda riuvumbue wontsi pia. Na mwishilie e mahaba ya Mtrume, mwishilie e namna ikao ndo Mtrume yarandza, mwishilie e namna ikao ndo Mtrume alayhi salatu wassalam yandzao umma unu, yafanyila mahaba umma unu. Mongoni mwa usiku Mtrume alayhi salatu wassalam hakantsi nde ne maswahaba wahahe. Na mwangalie mahaba ya Mtrume. Ili mumwandze, ili mdafiye mirongozi yahahe, ili mwende ho mwendo wahahe. Mongoni mwa usiku Mtrume hakantsi nde ne maswahaba, hawambie maswahaba kana: "Ya laytani ra'aytu ikhwani." La ilaha illallah. Franchement, ça fait pleurer. Ça fait pleurer. Mtrume ngwambo kana: "Ya laytani ra'aytu ikhwani." Ye maskini nge tsiono wananyangu. "Ya laytani ra'aytu ikhwani." Ye maskini nge tsiono wananyangu. Wananyangu, ye maskini nge tsiwaono. E maswahaba wamwambia kana: "Ya Rasulallah, alasna ikhwanak?" He Mtrume, wasi tsi ndo wananyaho? Mtrume asilaguwa amba kana: "Maskini wami nge tsiono wananyangu. Wananyangu nsiwapvendza, wananyangu wanimanke. Maskini nge tsiwaono wananyangu." Maswahaba warongoa amba: "Mtrume, he wawe, basi wasi tsi ndo wananyaho? Wasi tsi nde wananyaho rakantsi rivulikiao mirongozi yaho, rivulikiao ndrongoo ikao ndo rihambiao, wasi tsi ndo wananyaho Mtrume?" Mtrume amba kana: "Antum ashabi, wanyu nde maswahaba wangu, wanyu nde maswahaba wangu. Amma ikhwani, amma wananyangu." Wo Mtrume nde ulaguo hadisi iyo. Qala: "Antum ashabi, nyinyi nde maswahaba wahangu. Amma ikhwani, amma wananyangu, o wanama wananyangu, qawmun ya'tu ba'di, wandru ikao watsoja baada yangu. Wananyangu wa kweli, wananyangu niwapvendzao, wananyangu niwafikirio kula suku, qawmun ya'tu ba'di, wandru ikao watsoja baada yangu. Yasma'una kalami, watsovulikia mirongozi yangu yinu. Thumma yu'minuna bi, kisha waamini mirongozi yangu, walam yarawni, na pvo kwawaniona. Wao ndo wananyangu wa kweli wao." Mtrume, angalia mahaba ya Mtrume. Mtrume ngurihambiyo ya ukana wananyangu, Wandru ikao watsoja baada yangu, watsovulikia, watsopulikia mirongozi yangu, watsoiamini bila kwanona. Kwawaniona, be watsoamini ndrongoo ikao ndo nazaja. C'est nous, wo nde wasi, wasi rija, karaparo ona mtrume, karaparo mwona mtrume, kapvatsi mdzima moro nde wasi aono mtrume, be rivulikia mirongozi yahe, rivulikia mirongozi ya mtrume swallallahu alayhi wasallam, riamini, rimvendze, rivendze mirongozi yahe, ndrongoo zahe zontsi pia rizivendze. Wao nde wasi. Basi, mndru ikao aja pvasa narongoa amba, wasi karisivendza mtrume iyo. Hadisi zahe yao malambe. Mtrume hasumwambia ukana, wami nsihuvendza. Mana ntrini uishia mirongozi yangu, uishia hadisi zangu, uzirenge, uziamini, uzirumia, bila kwanona. Basi, emndru yaja amba kana, wami tsisitsaha mahaba yao. Mahaba ya mtrume yao, yao malambe. Hadisi zahe malambe. Mirongozi yahe yo malambe tu. Wami nsirenga tu nde zaja harumwa traduction française. Kula kayaja harumwa traduction française, yao mafitsi. Tsisirenga. Uwo mndru apotelewa. Uwo mndru apotelewa. Hauka rasa kaelewa usilamu wa kweli. Hauka usilamu wa kweli, nduwo ikao uja harumwa Kur'an, pvwamwedja ne suna ya mtrume. Be mndru ikao alagua amba, wami ndrongoo ikao kazitsi harumwa traduction française ya Kur'an yangu inu nilo nayo pvanu. Izo malambe tu, tsisitsaha, namzilishe tu iyo. Wo mndru yabidi yazungulwa, yabidi yazungulwa, yafanyilwa shijabu, haukana hapotelewa kabisa. Watukufu, o utukufu wa mtrume alayhi swalatu wassalam, no utukufu wahahe alayhi swalatu wassalam, karidjadjo shinda riwambe wontsi pia. Ama ngiyo harumwa hadisi inu, namwishilie hadisi inu ikao ndo ridjo utimize darasa harumwa iyo. Meso ntsihu ya kiyama, meso ntsihu ya kiyama, wandru watsoka bangweni kiyama, taabu na mashaka zitsoka, wandru watsotaabiha bangweni kiyama, maondo, udziro utsoka bangweni kiyama. Wandru watsotaabiha bangweni kiyama wananyangu, maondo, udziro, lijua litsoshuka hata like mori sibiri. Taabu, mashaka zitsokaya. Taabu na mashaka zitsokaya bangweni kiyama. Basi, bangweni kiyama wandru watsofanya jeje, wandru warohe harimwa maondo yao. Maondo wandru watsoka harimwa yo bangweni kiyama, wandru watsoroha harimwa maondo jeje. Ye mashaka, ne ze taabu zidjoka bangweni kiyama. Wandru ngwadjoka harimwa taabu na mashaka na udziro. Le djuwa ngalidjoka sibiri. Wanadamu ngwadjoka harimwa udziro na taabu na mashaka hawazi. Piya hawazi, wandru ngwadjo roha makaburini hawazi. Hata mdzadze Aisha, hamwambiya Mtrume kana ya Rasulallah, hamba wandru ngwadjoka hawazi? Hamba naamu, piya ngwadjoka hawazi. Hamba ukana ayi, hata wanawashe ngwadjoka hawazi? Hamba hata wanawashe ngwadjoka hawazi. Uro wanaume, uro wanawashe piya ngwadjoka hawazi. Hamba ukana ayi, ye yapvo o wanaume kwanado tsundjiya mbapvi wanawashe, kwanado angaliya watsundjiye wanawashe? Wakati ula Mtrume hamba kana hamba utsundjiya. Kapvwana uka roho ya utsundjiya. Kapvwana uka roho ya utsundjiya mndru. O usiku wo e maondo yadjo uka usiku wo. Kapvatsi ndrongoo za udo tsundjiya ukana usitsundjiya. Utsundjiya she. Mana mdzadze Aisha harongoa amba kana, he wawe Mtrume, wandru watsoka wadzi. Meso siku ya kiyama wandru piya wasika wadzi. Basi wantru baba watsoka vavo kwana utsundjiliza. Wandru mamama, kwana utsundjiliza vavo. Twarongoa amba he bweni Aisha, he bweni Aisha. Usiku uwo maondo yatsoka usiku uwo, kavu mndru ikao atsoka na haja angaliye mntru mama. Mana usiku uwo, usiku wa maondo, usiku udziro, usiku wa taabu na mashaka. Wo tsi usiku wa utsundjilidza, wo tsi usiku wa angaliya shintru, wo usiku wa kula mndru asurongoa nafsi, nafsi, nafsi amo yangu, nafsi amo yangu, nafsi yangu nisitriya havi. Wo usiku wa maondo wananyangu. Kapvatsi tayo kana mndru angaliye mwananya, wamba usangaliya mntru mama, mntru mama. Maondo. Basi, wandru watsoka bangweni kiyama vavo, maondo maha na maha wandru watsoka vavo. Basi, wandru watsolawa wakati ula wandru wende wamwone mtrume Adam. Wandru watsolawa piya, wandru wende waparise mtrume Adam. Wamuhambiye mtrume Adam, wawe de baba watru, wawe baba watru, wawe mtrume mtukufu. Ye mtrume Adam, risihumeya, tafadhali wende wamrongoze Mwezi Mungu. Umuhambiye arihukumu, kila mndru ajuwe malendrao. Mana risitaabiha. He baba watru Adam, enda wamrongoze Mwezi Mungu, enda wammeye Mwezi Mungu, aritowe harimwa zitaabu zinu, aritowe harimwa mashaka yanu, kula mndru ahasibulwa, ajuwe mahala ikao uliendrao. Wandru ikao wasendra mbepvoni wendre, wasendra mndroni wendre. Adamu atsorongowa kehe, wami tsitsosubuti nende naona Mwezi Mungu siku wa leo unu. Osiku wa leo unu, Mwezi Mungu ana usiu kabisa. Tsitsosubuti nenda. Namnisamihi, namnikaliye radhi wananyangu, be siku ya leo inu, tsisubutu amba nende naone Mwezi Mungu nimuhambiye ndrongo. No, tsisubutu wami. Osiku wa leo unu Mwezi Mungu ana usiu. Mwezi Mungu ana hasira osiku wa leo unu. Tsitsosubuti nenda, namnikaliye radhi. Tsina usubuti. Wandru watsolawa wende wamwone mtrume Nuhu alayhi salam. Wamwambiye, he mtrume Nuhu, wawe mtrume mtukufu, mtrume Nuhu, wawe mtrume mtukufu. Enda wende waritsashe msamaha usoni mwa Mwezi Mungu. Enda mwone Mwezi Mungu arihasibu, ristaabiha. Mtrume Nuhu atsorongowa, wananyangu, tsisubutu wami. Wami tsisubutu nende naona Mwezi Mungu leo. Mwezi Mungu ana hasira usiku wa leo unu. Tsisubutu nende namwona. Wami nsifikiri vanu ba Mwezi Mungu anisamihi, ebe wami ntsovuka wami. Mtrume Nuhu atsorongowa, ebe wami ntsovuka. Wami ngamina harara. Be Mwezi Mungu atsonisamihi, be Mwezi Mungu atsoninusuru, be Mwezi Mungu atsonirehemu. Tsitsosubuti nenda. Wandru watsolawa directement wende waone mtrume Ibrahim. Enda angaliye. Wo warongowa amba kana, wami dini yangu de dini ya mtrume Ibrahim. Be dini ya mtrume Muhammad ya umalambe. Wandru watsolawa wende waone mtrume Ibrahim. Wambe we mtrume Ibrahim, wawe Khalilur Rahman. Wawe Khalilur Rahman. Wewe de mwandzani wa Mwezi Mungu. He wawe mtrume Ibrahim, wawe de mtrume mwandzani wa Mwezi Mungu. Mwezi Mungu arongowa wawe mwandzani wahe. Anta Khalilur Rahman, wawe mwandzani wa Mwezi Mungu. Tafadhwali wende wamwone Mwezi Mungu. Umuhambiye arinusuru, umwambiye aritowe harimwa zitaabu zinu. Ngari ristaabiha mtrume Ibrahim. Mtrume Ibrahim arongowa amba kana, tsi de wami. Wami tsitsosubuti nenda vavo. Mana Mwezi Mungu ana hasira usiku wa leo unu. Wami tsitsosubuti nenda. Tsi de wami, tsitsosubuti nenda. Tsi de wami. Wandru watsolawa wende waone Isa alayhi salam, mtrume Isa. Wamwambiye ya Isa, mtrume Isa, enda wandru waridailiye. Baada wadjwenda waone mitrume, mtrume Musa, mtrume, ngwadjwenda tawasuli mtrume Isa. Wamwambiye kana mtrume Isa, enda waridailiye usoni mwa Mungu. Mwambiye Mwezi Mungu arihasibu, madza rilemewa, madza rila harimwa taabu, madza risitaabiha. He wawe mtrume Isa, enda waridailiye, enda. Mtrume Isa atsorongowa, aha, wami, wanadamu wakorongowa amba wami mwana wa Mwezi Mungu. Pvwa wandru warongowa wamba wami mwana wa Mwezi Mungu. Tsisijua amba Mwezi Mungu ansamihi, ba Mwezi Mungu atso, tsitsosubuti nenda. Usiku wa leo unu, tsitsosubuti nenda. Wandru watsolawa, wende wamwambiye, wandru wapare mtrume Muhammad. Basi watsopara imitrume yontsi pia, kula mndru akantsi, kula mtrume akantsi harimwa hiri. Watsoparisa mtrume Muhammad ahimi, kakantsi. Wandru pia watsonda waparise ye mitrume pia, kula mtrume akantsi dzahe. Akantsi harimwa shiri shahe. Watsonda waparise mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam, waye kakantsi. Waye ahimi. Ahimi. Wandru wamuzisa kana mtrume, mana ntrini ye mitrume yontsi pia wakantsi, wawe kwakantsi? Mana ntrini kwakantsi harimwa shiri? Mtrume arongowa amba kana wami tsasubuti nakantsi harimwa shiri isho, mana ziri izo zo ziri za mbepvoni. Tsikauria ho kantsi harimwa shiri isho, shiri isho shidjonibali hata shinipveha mbepvoni, tsirantsi wo umma wahangu dingoni. Allahu Akbar. Hamba tsikauria ho kantsi harimwa shahiri isho, haukana isho hiri izo ziri za mbepvoni, eziri ye mitrume wadjoko kantsi, ntsidjo kantsi yapvo shahiri isho shinibali hwenda mbepvoni, tsirantsi o umma wahangu dingoni. Haizo uwo wandru ngwadjo wawaswili Mtrume Muhammad. Wamwambia, ya Rasulallah, ya Muhammad, enda waridailiye hosoni mwa Mungu. Enda waridailiye hosoni mwa Mungu. Ristaabiha, ngasi harimwa mashaka, ngasi harimwa udziro. Ristaabiha, ngasi harimwa udziro. Wakati ula, Mtrume alayhi swalatu wassalam ngudjo amba ukana: أنا لها، أنا لها، أنا لها. Wami ndo nastahiki leo yinu, nende namdailiyeni usoni mwa Mwezi Mungu. La ilaha illallah. Bas, eka Mtrume Muhammad alayhi swalatu wassalam arongoa amba, أنا لها، أنا لها, wami nde mndru nastahiki leo yinu, usiku udziro morde unu, wami nde mndru nastahiki nendre hosoni mwa Mwezi Mungu, nendre namdailiyeni nyontsi pia. E mndru arongoa amba kana hadisi za Mtrume yao malambe. Mtrume asilawa yende yaridailiye, rilawe harimwa taabu na mashaka. Et hors de ça, il y a de certaines personnes qui disent les hadiths de prophète yao malambe. Les hadiths de prophète yao malambe, na ngamwonao uma mahaba yao. Mtrume alayhi swalatu wassalam, ngudjo roho wakati ula, yende yasihe sijidani, harimwa arshi ya Mnyezi Mungu. Mtrume alayhi swalatu wassalam, ngudjo enda yasihe sijidani, harimwa arshi ya Mnyezi Mungu. Yandise uvumiza Mnyezi Mungu na uomba Mnyezi Mungu na uinvoquer Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu amba kana: يا محمد، ارفع رأسك. يا محمد، ارفع رأسك. He wawe Mtrume Muhammad, djusa shitswa shaho, urongowe kula wandzao. يا محمد، ارفع رأسك وقل ما شئت. Djusa shehitswa, urongowe kula utsahao ntsouva. Mtrume atsorongoa: يا رب، أمتي، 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 أمتي. Wawe Molangu, wawe Molangu Mwezi Mungu, nistsaha uhasibu umma wangu, umma wangu, umma wangu, umma wangu. Umma wangu ustaabiha, umma wangu ustaabiha, umma wangu ula harimwa taabu. Nistsaha unusuru umma wangu, uwahasibu umma wangu, umma wangu ustaabiha. Quel amour! Ngapvo mahaba morde yao. Mwezi Mungu atsorumwambia Mtrume Muhammad kana: Hayi wawe Mtrume Muhammad, enda hime harimwa mwango wahe mbepvo. Ubuwe mlango wahe mbepvo. Utiye kula mndru wahe umma waho. Enda renge kula mndru wahe umma waho umtiye mbepvoni. Basi Mtrume kabla raha, atsoenda harimwa shisima, ikao shisima isho, pvwa madji spécial, ikao madji yao ya pvapvo. Mtrume atsoenda arinose madji yao ho mhono wahahe mtukufu. Kula mndru atsonwa madji yao, kula mndru atsohunwa madji yao, directement wo mndru wa mbepvoni. Idhan watukufu, ye mahaba yao yontsi pia, tout cet amour, mahaba yao, Mtrume aripvendze, Mtrume arifanyilia mahaba, Mtrume. Même wakati ikao ndo Mtrume alawao duniani, wakati Mtrume alawao duniani, Malakul Mauti aja asimtowa iroho. Malakul Mauti amuzisa Mtrume Muhammad: He wawe Mtrume, una ndrongo usaha unahambiyeyo? Mtrume amba ukana: كيف يكون أمتي قبل موتي؟ Ye nelawa duniani pvanu umma wangu utsoka djedje. Umma wangu utsoka djedje. Apvo Mtrume asilawa iroho, eroho isilawa, be asifikiri tu ndo umma wahe. Watukufu wa Islam, Mtrume Muhammad, utukufu wahe, ni mahaba yahahe yao mengi kabisa. Karishindri uyalagua. Mahaba yahahe Mtrume, na utukufu wahahe wo mwindji, karishindri ulagua. Haizo, izo zontsi pia rikasa rimwambieni amba kana mndru arongoa amba kana waye kasitsaha hadithi za Mtrume. Kasitsaha aishiye hadithi za Mtrume. Kasitsaha adunge uhayati wa Mtrume. Uwo ali hasara. Uwo asila hasara. Hauka kushindri waabudu Mungu pvwatsina zihadithi za Mtrume. Basi mma wangu, ikao ndo wanuzisa lisuala lilo, nsihwambia ukana ye dini ya Mtrume Ibrahim, ikao ndo Mwezi Mungu amveleha, ne dini ikao ndo Mtrume Muhammad aja akaruhambia, iyo dini moja, kavu dini mbili, kavu dini ntraru, kavu dini nne, dini moja ndo Usilamu. Be mitrume yoyontsi pia, e mtrume mtukufu nde Mtrume Muhammad, wo nde mtrume mtukufu. E mitrume pia Mwezi Mungu aiveleha, e mtrume mtukufu nde Mtrume Muhammad, wo nde mtukufu. Wo nde imamu wawo. Wo nde imamu wawo, we mitrume iyo pia, Mtrume alayhi swalatu wassalam. Harimwa eziumbe Mwezi Mungu aziumba zontsi pia, eshiumbe shinyi tukufu nde Mtrume alayhi swalatu wassalam. Eziumbe Mwezi Mungu aziumba zontsi pia, kapvatsi shiumbe nyi tukufu hama Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Il y a pas. Alors, pour la conclusion, pour conclure, ha utimizi ye darasa inu, ndo hambia ukana watukufu, watukufu, kena ukiri wandru warongoe wambe wasi risidunga i Kur'ani tu, be karisina haja ne suna Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Neka mndru aishiya, mndru alagua amba kana waye asidunga le zaja harimwa i Kur'an, be kastaha avulikie zaja na Mtrume alayhi swalatu wassalam, mndru natsawe, be mndru iyo raha kayelewa o Usilamu waja na Mtrume alayhi swalatu wassalam, be o Usilamu upangiha harimwa ressources mbili, nde zaja harimwa ye Kur'an, ne zaja harimwa ye sunna ya Mtrume alayhi swalatu wassalam. Hayizo watukufu, hayizo watukufu, narijimilie, rire Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rijimilie harimwa eza khayiri, rijimilie ha udunga ye sunna ya Mtrume sallallahu alayhi wasallama, ridi tsena rijimilie ne zaja harimwa ye Kur'an, na ne sunna ya Mtrume sallallahu alayhi wasallama, na nizo ikao ndo wanazioni ndo warambia, yao nde mahadisi yahatru ya leo, ngariparao na utsaha samaha, eka ritsoka rilagua kalima ikao kalajaja ha uzuri, iyo nde défauts zatru. Mwezi Mungu narisamihi kula kalima ikao ndo ralilagua latsuja ha uzuri. Mwezi Mungu arinike zidjo kana kheri. Mwezi Mungu arisamihi. Mwezi Mungu arinike mahaba ya uvendza mtrume watru, Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwezi Mungu arinike mwiso mwema harumwa dunia ni pvanu. Mwezi Mungu aridjaaliye rike miongoni mwa wandru ikao ndo wastehiyo ye suna Mtrume sallallahu alayhi wasallam, wadungao eza dja na Mtrume alayhi salatu wassalam, wadungao eza hadja harimwa ye suna ya Mtrume alayhi salatu wassalam, na ne za hadja harimwa ye Qur'an, ikao nde mirongozi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rirombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaruwafikishe, yarisomese ye dini, yarinike mweleo mwema wa helewa ye dini, bimashiatillahi jalla wa ala. Rirombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaridjaaliye rike miongoni mwa warumwa he marenda zema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.